အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီတောက်ကြညနေခင်းပါလို့ Happy Friday ဒီနေ့ January 23ရက်နေ့တခါဒီ Equip Podcast ကနေပြီးမှကြိုဆိုပါရစေဒီ Equip Podcast ကနေပြီးမှဒီညကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့် January လတဝက်လောက်ပေါ့နော်ဖရာရဲ့ချီးဥတော်ကြောင့်ဒီကောင်းမွန်စွာကောင်းကြီးခံစားခွင့်ဖရာပြီးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကျွန်တော်တို့ချီးဥတော်ချီးမွမ်းလိုပါတယ်ဒီညနေမှာအထူးသဖြင့်ဒီယုဒတန်ဓမ္မခေါ်လေရဲ့အဓိကပုဂ္ဂိုလ်တစ်ယောက်ဖြစ်သောဒေါက်တာခီယူရာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီညကျွန်တော်နဲ့အတူဖိတ်ခေါ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဒီညကျွန်တော်အထူးဧည့်သည်ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒေါက်တာခီယူရာဖြစ်ပါတယ်ဒေါက်တာခီယူရာဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်နဲ့2006ခုနှစ်ကတည်းကကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ရန်ကုန်မှာပထမအဦးဆုံးတွေ့ကြတယ်အဲဒီတုန်းကကျွန်တော် project တစ်ခုပေါ့နော် translation project တစ်ခုကျွန်တော်အဲ့မှာအတူတကွလှုပ်ဆောင်ခြင်းကနေပြီးမှပို့ပြီးမှတယောက်နဲ့တယောက်ရင်းနှီးကြတယ်အဲ့ဒီရင်းနှီးတဲ့အချိန်ကအစပြီးမှကျွန်တော်ဆွတောင်းခြင်းနဲ့တယောက်နဲ့တယောက်ပေါ့နော် email နဲ့တော့၎င်းကျွန်တော်တယောက်ကျွန်တော်ဆက်တွေ့ကြတယ်ကျွန်တော်2008ခုနှစ်ဒီဖက်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာအထူးသဖြင့်ဒီယုဒတန်ဓမ္မ college ရဲ့တိုးတက်မှုအတွက်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ရုံးမှာကျွန်တော်တွားလဲတယ်တွားလဲပြီးမှအဲ့ဒီအချိန်ကအစပြီးမှကျွန်တော်လက်တွဲပြီးဒီယုဒတန်ဓမ္မ college အတွက်art ပေါ့နော်ဆရာကြီးအနေပြီးမှသူဒီကျောင်းတော်အတွက်ပါဝင်မှုစပြုခဲ့ပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်သူဟာအမတန်မှဖရာကိုချစ်တော်ဆရာကြီးဖြစ်တယ်သူအိမ်တောင်ရှိတယ်တို့တော်လဲသူမှာတာသမီမရှိဘူးတို့တော်လဲသူကနေပြီးမှအထူးသဖြင့်ယုံကြည်လိဟောခြင်းတော်၎င်းပြီးလို့ရှိရင်တော့healthy leadership ပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ကျင့်ခိုင်သောကောင်းဆောင်မြောက်များစွာမွေးထုတ်ခြင်းမှာအထူးသဖြင့်သူအချိန်အသုံးပြုတာဖြစ်ပါတယ်အဖြူဒီတော်၎င်းကျွန်တော်တို့အာရှဒီတော်၎င်းကျွန်တော်အမဲဒီတော်၎င်းကျွန်တော်ဒီတိုင်းရင်းသားပေါင်းစုံပေါ့နော်အတွက်အမတန်မှဆက်ကပ်ပြီးမှဖျားချစ်တော်ဆရာကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ကျွန်တော်2012ကနေစပြီးမှဒီယုဒတန်ဓမ္မခေါ်လေအတွက်သူအနေနဲ့ကိုယ်တိုင်ပါဝင်မှုဒါမြကပဲနဲ့ငွေချီးအဖြစ်တလကောင်ဆွတောင်းပြီးခြင်းအပြင်တလကောင်ပါဝင်တော့ရှာကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီကနေကျွန်တော်မိတ်ဆက်လုပ်ပါတယ်အဲကြောင့်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ဒီရှာကြီးရဲ့စက္ကန့်မို့နဲ့ကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးများဘယ်လောက်ချစ်မြတ်နိုးတယ်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောလို့တောင်းကုန်မှာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်မြန်မာပြည်အထိလိုက်လာတယ်ကျွန်တော်ရဲ့မွေးရာသည့်ဖြစ်တော့ကျွန်တော်ရွာထိပါလိုက်လာခဲ့တယ်ဆရာကြီးတပါးလည်းဖြစ်တယ်သူကကျွန်တော်အဖေရွယ်လောက်ဖြစ်ပြီးမဲ့လည်းပဲကျွန်တော်နေကူလိုပဲဆွေးနွေးတိုင်ပင်ပြီးမှတခုခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အကူကြီးခဲ့တို့အဖေခဲ့တို့ပေါ့နော်အားကိုးရတဲ့ဆရာကြီးလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဆိုတော့သူဟာပညာတတ်ဆရာကြီးတပါးဖြစ်တယ်သူ Bachelor of Science တော်၎င်း Master of Science တော်၎င်း Doctor of Education တော်၎င်းကျောင်းနာမည်ကြီးဖြစ်တဲ့ UPenn University of Pennsylvania ကနေပြီးမှ Doctor of Education Leadership နဲ့ပြီးတော့ဆရာကြီးတပါးဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးဆရာကြီးတော်တဲ့လူပေါ့နော်ဒီကျောင်းနာမည်ကြီးတဲ့ Ivy League ကျောင်းကနေပြီးမှပြီးသွားတဲ့ဆရာကြီးတပါးဟာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်နဲ့လက်တွဲခွင့်ဖျားပြင်ဆင်ပြီးတဲ့သူကြောင့်အထူးပဲလဲဂုဏ်ယူကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးများအတွက်တကယ်မင်္ဂလာဖြစ်ကြောင်းလဲကျွန်တော်
ပြောချင်ပါတယ်လို့အဲကြောင့်သူဟာစာရေးဆရာတစ်ပါးလည်းဖြစ်ပါတယ်သူစာအုပ်တော်တော်များများရေးတဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်သူရေးတဲ့အစာတွေထဲမှာ healthy leadership စာရဖြစ်ပြီးလို့ရှိရင်သူကနေပြီးမှဒီနာမည်ကြီး Lancaster မှာရှိတဲ့ Sight and Sound ပေါ့နော်အဲ့ဒီ Sight and Sound Theater အတွက်သူက consultant တစ်ပါးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ Sight and Sound Theater ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တနိုင်ငံလုံးအနေပြီးမှဒီနှစ်တိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်ကျန်းစာတဲကနေပြီးမှတရုပ်ဆောင်ပြတဲ့เนาะတကယ်ဟောပေါ့ရုပ်လုံးပေါ်အောင်ပေါ့နော်တရုပ်ဆောင်ပြတဲ့ဒီ theater ကြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်လည်း consultant ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Jackson Education Center Jackson Bible College အတွက်လည်းပဲသူဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ရဲ့ board chairman ဖြစ်တဲ့အပြင် Jackson Education Center Jackson Bible College ရဲ့ vice president လည်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့လက်တွဲပြီးမှကျွန်တော်လက်တွဲလာတာနှစ်ပေါင်း2012ကနေစပြီးမှယနေ့ထိဖြစ်ပါတယ်စစ်ဆက်ပြီးမှလည်းသူကနေပြီးမှanti art ပါဝင်အောင်မှလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့သူနဲ့အချိန်ယူကြရအောင်เนาะဆိုတော့ယေရှုနာမအားဖြင့်သူကိုဖိတ်ခေါ်ကြရအောင် Good morning. This is Equip Podcast. That's an official podcast of Jackson Bible College. And today we are happy to have our board chair and VP Vice President of Jackson Education Center and Jackson Bible College. Good morning, Dr. Keith. Good morning, Dr. Kai. It's a blessing to reflect on the history of the Chechen Education Center to this point. Right. Good morning. So it has been a while, right? Yes. In 2008, it started and I take charge. I started serving as executive directors or academic deans from 2009 March 1, and I believe we reconnected sometime in 2010 or 11. Beforehand we met in Yangon back in 2006, I believe. That was the first time that we met in Yangon, and since then we reconnect and we connect with you when I came in 2008, and I think back in 2010 that's the time that we reconnected. Yes. Right, if you recall it correctly, if I recall it correctly. I believe you are correct. Yes. Yeah, and since then we started to pray together, and I share the visions, and you have been praying for me, and we have time together. I think I visited at your office sometime in Pennsylvania, Leola, I think, right? And since then, we had that connections, and we have been together for some time, right? Your partnership has been it started back in 2012, 13, like that, and ever since then we have a fruitful partnership. Would you like to share about how you look at it, Jackson Education Center, the transition from Burmese Bible School to Jackson Education Center? Well, I recall that time that your heart for the diaspora and the education of others, and since that has been a key in your own growth and progress and all the opportunities you've had to serve the Lord have been education related is what advanced that. And so I see the favor that has been upon you, that the Lord has given you with people. And back then, when it was Burmese Bible School, again, you had the favor of God upon you to be the dean. And then as the
denomination that was offering that program, they always highly regarded you, but their priorities of mission were shifting. You can speak more to the move from New York to Maryland, but what I'm observing is even in every transition that has been made, God's favor has been upon this effort to provide education for people, which enables them to advance in their capacity to serve the Lord, but also in opportunities vocationally. Yes, absolutely. It was part of the transition, and you were part of this transition too. Mm-hmm. And uh, teaching the word ministries, uh, that's really helped the transition from working in relationship with Wesleyan Church and reaching out to our Burmese people here and there to a non-denominational, more on interdenominational contact. And later Mm-hmm. on, we reconnect with a Baptist ministry. So it was very much yourself and teaching the word ministry in this smooth transition from Wesleyan's connections to interdenominational setting. We are so grateful for it. Would you like to talk a little bit about the uh, working relation, the partnership between teaching the word ministries and Justin Education Center and Justin Bible College? Yes. Teaching the Word Ministries was the ministry that the Lord entrusted to me beginning in 1981, and a ministry basically to leaders, whether it's to work with pastors or ministry leaders, their boards, their leadership teams, as well as personal support and mentoring. So, walking with Judson Education Center in that process was just a part of what we were called to do. So, the calling on teaching the word is devoted to helping people fulfill their ministry, which is what was happening. And in doing so, we also had the conviction of partnering financially with ministries. And so we um, were able to contribute in that way as well to Judson Education Center over the years. Right. Yep. So has been a blessing to us, especially for me and also for Justin Education Center and the expansion of Justin Bible College here and there. Mm-hmm. Would you like to share a little bit about your visit to my native place Yes. and to Myanmar for our partnership? I think out of this trip really grow our relationship and stronger in understanding one another, and a partnership has been strengthened. Would like to share your experience? Yes, I had been to Myanmar a number of times before with another ministry, but then in visiting with you, uh, we had a 22-hour bus ride together. That's uh, great. From Yangon to Kalemio, right? yes. Uh, And then to meet your relatives, to actually be in the village where you grew up, to meet your father and your brothers and um, the whole extended family made our relationship much more personal yeah. and helped me to appreciate more fully the power of education to move from the village to opportunities in the city and then in the country and then internationally. Yes. So, um, so our relationship has been personal as well as professional. Yes. So we are so grateful because it's hard to find
There's kind of, uh, partners who really invest in it, in our work, especially just an education center, just in Bible College, is to equip the people from Myanmar who are migrated here in the United States, and not only in the United States, in Malaysia and other part of the world, and also in the country of Myanmar. So you see clearly about what we are doing, and that's really good, really, you know, a blessing for us as an education center at Bible College. And since then, we do have a continuous working relationship or partnership, and you introduce us to a new organization, Emperor, right? That's The also Emporia Group. Yeah. part of you. You were part of the group, and the executive directors himself was your executive directors before. That really is the transitioning of your partnership. Not only as your partners, we are kind of a family working relationship Hmm. until today. So we are so grateful for it too. Would you like to share a little bit about it? And since we have the time is running out, uh, do you have anything for our audience to hear? Well, I think one of the things that I mentioned earlier, the favor, the Mhm. grace that is on this work, it's it's on you as a leader, but therefore it's on the whole ministry, and it's on all the students as well. Um, God's blessing is certainly on this, and I've noticed that it's been important to adjust to the structure or the technology or the focus of how the instruction takes place. Um, Over the years, Judson Education Center has been able to adapt and adjust to the changing um, ways of doing things. And also, we've been talking about partnership at a personal and organizational level, but there's a grace upon Judson Education Center to form partnerships um, with many different other organizations on behalf of this educational effort. Um, so I think that shows God's guidance in that way, and it's a real blessing to be able to adapt. And so we will continue to adapt as is necessary. We're looking forward to it for the next session, next Mhm. time, because this will just be a beginning. And Yes. we would like to talk more about it in the future. Since you have been writing, being an author of healthy leadership and other areas of your book, would like to talk a little bit more in the future too. So Mm. it's just a beginning. It's just to let our audience know that we're just introducing the author, vice presidents, and our board chairmen of Justin Education Center, Justin Bible College. And we are so grateful for your time this morning, and would like to see you next time too. God bless you. God bless everyone. Everyone. Amen. Amen. Good morning. This is Equip Podcast. That's an official podcast of Justin Bible College.
Chiu tene, di nya di Dr. K. Jordan Ching Kong Pian Sen Bide to Jong, a 2 Chiu tene. Sister Bima, Ninge, Geniasa, Shipa, look. Ninge Geniasa ro, di Jonga, Justin Bible College has Russian January la, Nibima, April la, Gunti, Burma first trimester look over. Pin no Dutia trimester has been not May laga Sabima, August la, Gunti Pipare. Pirusheno, September la, and Sabima, December teacher, third trimester look over. Burma trimester, January Sade, April la, Marco, Bidore. Dutia trimester has solution May lama, Sabima, August la coma, Bidobare. At the second trimester, Bidore Kama, Johnson Boybono, graduation, Lodi Shibare, Mission Summit Le, Lodi Shibare. Pirushano, September la Brahma, Pakani Bima, Brahma, Sabima, December la Tiha, third trimester, look covare. So, John Shouta Gen Domia, solution, the Justin Bible College website today, www.jecbc.org. Pipare, South Argene, South Loha Social, www.jecbc.com/application. Ma Ayama Pipare, Phone call Janet Duaro, Dima, Gita time 443-597-6159 ma GB phone call လို့ရပြီမှာ email ရေးရှင်နေဆိုရင်တော့ tci@jecbc.org ဖြစ်ပါတယ်လို့အားလုံးစွန့်စားပေးကြတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးတင်တယ်အားလုံးကနေပြီးမှနောက်ဒီ speaker များကျွန်တော်ကြီးညာဆရာများပေါ့နော်ကျွန်တော် next week ကြရင်ပေါ့နော် Friday ကြရင်ပြန်ဆောင်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ခြင်းပါတယ်ဒီနေ့ချီဆိုပေးတဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပေါ်မှာကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ဒီညတောက်ကြညဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့အားလုံးအတွက်တစ်ပတ်လုံးအလုပ်ကနေပြီးမှနာနာနေပေါ့နော်ကျွန်တော် weekend အသုံးပြုရမယ်အချိန်လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ podcast equip podcast RPG ဆိုခြင်းအပြင်တော့ကောင်း feedback ပေးခြင်းအပြင်တော့ကောင်းပါဝင်ဖို့ရန်အတွက်ဖိတ်ခေါ်ခြင်းပါတယ်လို့ Lesson Education Center Justin Bible College ဟာဆိုရှင်တော့ကျွန်တော်မြန်မာတိုင်းသားအားလုံးအတွက်အဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တိုင်းသားများအားလုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်ဖွားပေါ့နော်ယုံကြည်သူအရောက်ရှိတိုင်းတော့ကောင်းမိတ်ဆွေအရောက်ရှိတိုင်းလည်းဒီနေရာနေပြီးမှနောက် season မှာပေါ့နော်ခွန်အားယူဖို့ရန်တူတကွခွန်အားယူဖို့ရန်တော့ကောင်းကျွန်တော် Lesson Bible College ရဲ့ up to date များကိုလည်းကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးမှဒီလိုဝင်ငါအချင်းအပြင်ပေါ့နော်ဒီ podcast equip podcast အပြင်အရောက်စီတိုင်းစီမှာကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးမှပေါ့နော်engage ဖြစ်ဖို့ရန်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာဒီလောက်နဲ့ပဲကျွန်တော်အဆုံးသတ်ပါမယ်အရောက်စီတိုင်းဖျားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေအာမင်ဒီချိန်ကအားလုံးသိပြီးသားတစ်ချိန်ဖြစ်လို့လူချီးမွမ်းကြပါရရှင်မနေ့ချန်နေဟာငါတို့မပိုင်ဘူးနော်ဒီလောကကြီးကမတည်မြဲဘူးလေယုံတဲ့ရင်နဲ့ဝမ်းတထွားထွား